Thlirtu le ngaithlatu mipuihai in rengin chibai kan buk nawk cheu a nih. Le Manipur Ground Report ei ngaithlak nawk ding a nih a. Chu hma chun Pi Zosangkim a ralna sum vawisun ni chen hin mi tlawmngai iemani zat a inthawkin ei hang dawng pei lei khawmin in chunga lawmthu ei hril ni sien la. Tarik ni 20 chen khi hi ralna sum pe nuomtuhai ta dingin kawt ei la hawng a nih ti chu ei hang puong ni sien la chun ei VV hai ta ding le an harsatna an poimawna ei lo phurup thei tak duoin tiin hi bawmhai khawm ei daw hi ei la fe zing a, pe nuomtu tam tak ei la um ei ring a, chuonghai khawm chun tlawmngaina hung insuo a, a hlawm a tam ti loa mani thei ang tawk hung pe a, ei VV hai thuom ṭha a, hmelma laka, ral laka, huoisen taka hma an lak theina dingin ṭhang hang la thar nawk inla ti chu ei hang infiel nawn nawk ni sien la. Chun ground report hi Thadou ṭawng le Hmar ṭawngin ei hang ngaithlak nawk ding a nih a, a viewer hai popo a tawp chen mi lo ngaithlapui dingin kan ngen cheu a nih. Lo hei ngaithla zawm nghal ei tih. Awle, a hmasain ka unau Sinlung suok Hmar nauhai, khawvela um popohai le Zo nauhai, in rengin inzana le ditsakna chibai ka hung buk hmasa cheu a nih. Manipur Ground Report ei hriethai ang ang vawizan khawm hin report hung pe nawk ei tiu a. A hmasa takin Jiribam tienga ṭan ei ta, Jiribama inkapna kha chungchang kha ei hriet a, ei tlangval, ei pasalṭhahai mi 10 zetin an hringna hlu tak eini a bik takin Jiribam tienga um Kuki Hmar Zo nauhai ta dingin an hringna an inhlan a, khang ang khan annihai kha CRPF hai kuta thi ni ang khan ei lo hril bak a, zani ta channel ei puongna khan mi 11 lai thiin ei lo puong a, a san chu Pu Zawn kha silaia kap fuk ve a ni leiin khel lo hril pawl Pu Zawn khawm kha a thi a nih tia hung post pawl an um lei khan mi 11 angin ei ngai a. Amiruokchu Pathien zarin Pu Zawn kha, commander pa kha a lo thi naw a, damdawi ina tlung a, ṭha taka operation khawm a nih tihai ei lo hriet nawk leiin lawm a um a. Chuongchun hi ei pasalṭha mi 10 thihai, khanghai an zalna ding kuong kha Bihuon Veng Val Upa le mi tlawmngaihaiin zan khawvarin an buoipui a, an siem a, khang khan chanchin ei lo hriet danin zingkar helicopter-in ei pasalṭhahai ruong mi 10 kha Silchar Medical College tieng an phur a, postmortem thaw a nih. Chanchin ei hriet dan chun Meitei tuta CRPF hai khan an kap hlum ni khawmin a hawi naw a, an taksahaia silai mu a kapna nekin sawisak hlum an nih ti hriet a nih. An awmhai, an thienghaia an suk retheina ti lei ti torture an thawna khanghai kha hmu dingin a um vawng a. An thienghai le an awmhaia istiri thir dinga belna ni awm takhai khawm hmu a ni bakah an mitmuhai khawm khel dawk pek an nih tihai chen kha hriet a ni a. Meiteihai an nunrawn dan le an thi hnunghai chena khawm an taksa an ruonghai chunga hieng ang hin rit lo an thaw a. Ei unaupa David Thiek nikum July ni 2 ni 3 vela Langza khuoa an insawisak pa khawm kha a banhai an tan a, khup an tan a, khang ang khan a ring an tan nawk a na, dailera a lu an tar nawk a. Chuong ang deu thaw chun ei farnu, ei naunu Zosangkim khawm tarik ni 7 ni zan khan khang khan an thaw a, a ruong khawm hmu ding um lovin a phingpui bawr vel lai an raw hawp thei naw. Kha kha chau kha ei hmu a nih. Meiteihai mi thaw dan hi ei ngaituo veng veng a ni chun Pathien khawmin awi naw tawp a tih ti kha ei lungrila um a na. Chuongchun hi ei tlangvalhai, ei pasalṭhahai mi 10 lai hringna ei chan leiin tukhawm ei moral ei suk down ding a ni naw a. Indo lai hmelma nei ei ni lei hin ei thaw fuk hun, ei vangduoi hun a um thei a. Chuong chu a ni leiin ei pasalṭha frontline-a um mi huoisenhai kha tu khawmin lungril sukna lovin, lunghnuolna a nei lovin, taksa pa khaw he, kei Hmar pachal, ka unau, ka ruol le paihai lo thattu hienga lo sawisaktuhai hi an phuba let sariin ka lak ding a nih tiin Hmar tlangvalhai po po ei inse ruo a, ṭhang ei lak thar ding a nih ti kha a hmasan ka hung hril nuom a nih. Pathienin mi ṭhangpuiin mi umpui a ta, khawvela mihriem ei ni sung hin chu vangneina ngawtin a mi zui naw a, vangduoina ei tuok chang khawm a um a nih ti kha ei lo hriet thiem dingin, tuta ei thina chungchanga khawm hin pasalṭha le volunteer hai po po kha a tharin ka hung infui cheu a nih. Chuongchun chanchin ei lo hriet danin ei pasalṭhahai kha tuhin Silchar Medical College-a postmortem thaw an ni mek a. Vawizan hun chena ei hei hriet thei dana chu mi pathum vel postmortem zo a ni ta a. Zinga hin an hmatieng sawn an thaw zo thei ding, zan khawvara an thaw ni chun zinga hai khawm an thaw zo hman ring a um a. Hotuhai le khuong tienga inthawka chanchin ei lo hriet danin an ruong hi Hmarkhawliena hun serhai khawm nei ding tia a hmaa lo ri ruong kha a ni laiin, amiruokchu remchangna a leiin, remchang nawna um leiin an ruong hi Mizoram Aizawl tieng panpuia, Aizawla inthawkin Manipur, Churachandpur Rengkai tieng khanga phur lut ding khan ro an rel a nih ti ei hriet a. Chuong anga an relna san khawm chu thil dang ni lovin, Mizorama ei unauhai, Zo nauhai, ei Jerusalema ei unau, ei nu le pa umhai hin, ei unau mi 10 thihai hi an ram, ei ram hung sir tlanga, hmun tina inzana, an hun tawpa inzana lo siem pek a, a thangsuo puonhai lo inbat tira lo inkhum kha an nuom thu a ni lei khawm ei hotuhaia inthawkin ei hriet bawk a nih. Awle, kha kha zanita ei pasalṭhahai thina chungchanga chanchin ei hung puong hmasak ni sien la. Ei unau, ei pasalṭha mi 10-hai an thina chungchang kha kha thu kha an hriet chara inthawkin Manipur-a eini Zo nauhai, Kuki, Hmar, Paite, Vaiphei, Gangte, Zosim te, a dang danga ei frontline-a ei volunteer-hai ni ta sien la, ei pasalṭhahai ni ta hai sien la, tukhawm a lungawi le thangtlawm lo an um naw a. E khai, ei unauhai phuba hi chu a tam thei ang tawpin a let sari beka lak dan ding hi ngaituo ding a nih tiin lungrila a um vawng niin ei hriet a. Ei unau, ei pasalṭhahai thisen khan Manipur-a inngei lohai khawm tuhin ei thisen in ta hnung, ei lungril ngaituona lo inlusu hnung khawm kha inremna lampui hraw a, ei hmelmahai do dinga ei renga ei ṭhangkhawmna dingin tuhin ei unauhai thisen luong khan thu hi a hung hril ṭan chau niin an hriet a. Chuongchun zani zan khawm khan ei unau tuta Kangpokpi tienga umhai, ei unau Kukihai ti ngei ti, anni khan, ei unau Hmar tlangval 10-hai phuba lak ding a nih. Thaw ro. KCP, Kangleipak Communist Party People War Group an inti a. Kangchup tieng tuta anni chun Koutruk an ti a. Sawlai hnaia nikum May ni 5 ni 6 vela ei unau Kukihai khuo Patzang an ti a, chu chu an lo rawk a ni a. Hi lai hmuna reserve-a hin KCP PWG hai hin tu hnai el khan camp thar an siem a. Chutaka chun KCP hai ralthuom ṭha tak tak le 70, 80 vel an um a nih. Hi lai hi buffer zone a ni leiin, buffer zone hi ramri a na, tukhawm um awi lo ti a nih. Amiruokchu hi laia buffer zone-a umhai hi dan indik lova um a ni leiin, Kangpokpi tienga CSO haiin sipaihai kawla buffer zone-a iengti dana um thei am an na, annihai ruok hi lai inthokin suok dawk dingin thu pe ro an ti a. An ti hnunga khawm kar khat lai an lo um an ta ti hriet a ni a. Kha kha phing khan ei unau Jiribam-a thihai phuba lakna dingin CoTU hai umna Kangpokpi District tienga inthokin ei pasalṭha le volunteer hai inthok dawkin zani zan dar 7 vela inthok khan tuta Meiteihai Patzang khuoa reserve-a an umna camp kha an va hlu khum a, nasa takin an va kap a. Meitei chalranghai hi iengzam an thi chieng takin hriet a ni naw a chu, thuruk ei lo hriet danin mi pathum an thi a, hliem khawm an um a nih ti a nih. An ṭhang sawt ngam naw a, baklengin voi che rakin an tlan a, an tlan si a. Hi lai hmuna inthokin silai ralthuom, automatic rifle le thil dang dang khawm drone pahni ṭhangsain hi lai hmuna inthokin ral lak sum an lak a nih. Hi an fak le dawn ding, ration le thil dang khawm tam tak an maksan a. Ei unau Kuki tlangval mi huoisenhaiin tuva an camp khawm hi a rengin an raw fai pek a. An raw a kha laia an inkap lai khan a hnuoia Meitei khuo, Kangchup Ching khuo ngei ti a, Meiteihai popo kha an lo tlan si a. Chuongchun kha laia ramhnuoi mihai camp an hei raw zo khan an ṭum suk a, tuta Kangchup Ching khuo ngei ti Meitei khuo hi an raw ut nawk a nih. Kangchup Ching khuo hi tam ve tak an ni, in 100 chuong ni dingin ring a um a. Hi laia raw thei naw pawl, pakka building hai hi chu raw dan a um naw a. Amiruokchu raw thei pawl pawl, rangva in le thil dang dang hai raw thei pawl pawl in kha chu an raw ut vawng a nih. Imphal chen raka ei hnawt del ding a nih an ti laiin, kha lai hmuna CRPF duty hai khan lunginsiet takin mi withdraw pek ta ro tia an hung request-na lei khan an withdraw a nih ti dam kha chanchin ei lo hriet dan a nih. Chuongchun zani zan khan hi tieng Khamenlok hnai tieng, Tuichin Saibol ei ti tieng kha, Saibol ei ti tieng pang khawm hi tuta hma khan UNLF haiin camp kha an nei a na. UNLF hai khawm intihuoi deu an na chu, tukum July thla vel lai kha niin ka hriet a, Saibol hmuna camp an neina hmuna khan Kuki volunteer hai an hei fe suk kha, an santiri duty pa khan a lo hmu a, ral khata inthokin, "Kuki kum thar e hai e, Kuki kum thar e hai e," a ta khek a, a kel rawl suk rakin an be a, ama khawm a tlan si a ni kha. Kha lai hmun tieng khan zani zan khawm khan inkapna a um a nih. Inkapna hi lai hmuna fe hai hi mi tam khawm an ni naw a, ei hriet thei danin, sawng tieng panga inthoka thu ei hriet danin, mi panga haiin Meitei hai, Meitei ramhnuoi mihai an va hnawt a, an ralthuom hai khawm maksan rem rumin an tlan a, a thi thi khawm an um a nih an ta. Mi panga fe hai khan silai pakhat seng an silai baka an hung hawn kir nawk a nih ti kha ei lo hriet bawk a. Hi tieng tuta Saibol tienga khawm hin ei hriet thei dan, thuruk ei hei hriet dan chun hril lang an naw a chu, chalrang hai hi pathum vel an thi niin thu ei lo dawng bawk a nih. Chuong ang bawkin tuva Ching Changpikot Siden ei ti hi, hi tienga khawm hin zani lai khan inkapna nasa tak a um a nih. Kha an inkapna a khan chanchin ei hriet dan chun tuva Seitol khuoa inthoka Moirang tieng pang hnai ni si, amiruokchu Kumbi tieng line hnai, Keiren Phabi ei tina hmun hi Meitei Arambai Tenggol hai an headquarter pakhat a ni a. Saw lai hmuna inthawk sawn Arambai Tenggol hai hung inthawkin, tuta Changpikot ei ti, Siden ei ti le Dampi hai chen hi kap tuma hunga inkap kha a na. An ni a, ei hriet danin tuta Changpikot ei ti hnuoia hin vadung pakhat a luong a, chu chu vadung hming chu Kukihai ṭawngin Kuku vadung an ti a, hi vadung hi an hung hraw a, an hung hlak a nih an ti a nih. Chanchin ei hriet danin zan tieng inthim tawm khan Kwakta Pangal haiin Meiteihai ruong pathum indona hmuna inthawk khan an hung zawn dawk a nih ti kha ei hriet a. Meiteihai chu tuta Changpikot Siden vela inkapna a khawm mi pathum thi niin ei lo hriet bawk a nih. Chuong chu thil um dan a ni a, tuta Changpikot ei ti hi an kara, tuta Thingchawm tieng le kara hin tlang pakhat a um a, chu chu tlang chu Saidan tlang ei ti hlak a nih. Chu chu Saidan tlang hi tieng pang let lema um a na, khing tieng pang let lema hin tuta Thingchawm khuo ei ti hi a um a, Thingchawm khuo khela chun tuta Saidan khuo ei ti hi a ni ta a nih ti kha ei hriet dingin ka zuk hril nuom a. Chu chun hi Saidan khuo sak tieng panga khan lampui pakhat road a um nawk a, chutaka inthawk chun ei zuk tum suk a ni chun tuta Dampi ei ti khuo hi a ni a, Dampi khuo khel meta hin tuta Tuiring khuo hi a ni a, Tuiring khuoa inthawk hin hla lo te a hin tuta Samulam lan an ti a, tienlai chu Lungkhur Nungthang dam an ti a, chutaka inthawk chun tuta Langza khuo Chinglang mei ei ti hi a um a nih. Kha kha ngaithlatuhai ei hriet thiem theina dingin ground report kha chieng deu hlekin ka hung hril ni sien. Chuong ang chun indona kha khang khan hmun hni hmun thuma a um a nih ti kha ei lo hriet dingin ka hung report nuom a. Ei unau ZRA Paite tieng pang tieng khawm Dampi tienga khan Meiteihai do dingin a tam thei ang takin an hung inthawk suok bawk a nih ti kha ka zuk hril sa nuom ni sien. Ei pasalṭha mi 10 thihai an thisen hin tuhin Manipur-a nakie ta ka hril ang khan Kuki, Hmar, Paite, Gangte, Vaiphei, Simte, Zo, hnam hrang hranghai inthuruola ei ṭhangkhawmna ding hin ei unau ei pasalṭha 10 hai thisen luong khan tuhin a mi khit khawm tlat mek a nih ti kha ei hei hriet a nih. Chuongchun zani ta indona kha tuhin chanchin ei hriet dan chun zingkara inthawk khan helicopter-in Jiribam tieng sipaihai Gurkha Regiment an ti am a ni kha ngai kha helicopter-in a phur phei a nih. Zan tieng chu Zairawn tuta Mongbung Sejang tieng hin indona a um nawk ngei a ei ring a nih ei ti ang khan vawisun dar 3 a chanve vela inthawk khan Zairawn, Mongbung, Sejang, Phaituol, Tatbung ei ti vela khan inkapna nasa takin a tlung nawk a. Chanchin ei hei hriet thei dan chun a hmuna inthawka chanchin ei zuk lak thei dana inthawkin a hmuna hin sanghal pahni chieng takin an kap hlum a. Sanghal pali hi an thi chieng chi le chieng chi naw hriet a ni nawh ti kha dar 9 chena chanchin ei zuk hriet dan tlangpuihai a nih. Indo hi tun a re am a re naw am ei hriet naw a, amiruokchu Hmar tlangval pasalṭhahai khawm an ruol le paihai, an hotuhai kha nga lo sawisaktuhai phuba la ding khan an huoisen le a nih, huoisen takin ṭhang an lak a, pasalṭha ruol suong an um tak zet zet a nih ti kha khataka khan ka zuk hril sa nuom a. Hi tieng hmuna hin ei unauhai Kukihai le tuta Hmarhai le ṭhangkhawmin, liengko le liengko inzawmin khang khan ṭhangruolin an do a nih ti kha ei zuk hril sa nuom bawk a nih. Awle, tuta Mapho Dam Phaileng mual ei ti tieng khawm silai ri hriet a ni bakah tuhin Meiteihai khawm Changpikot tieng bei ding hin an hung inthawk dawk nawk mek tihai khawm kha ei lo hriet thei bawk a. Ieng po khawm ni sien la, vawizan huna hin ei chanchin lo ngaithlatu viewer hai po po khawmin ei unau frontline hmun hran hranga ei hmelma dotuhai, ei pasalṭhahai Pathienin a umpui a, hmelma laka tlanchhetu ni lova hnetu chan an chang theina dingin ṭawngṭaina ei lo hnawt zui ding khan ei hung inza lawm lawm bawk a nih ti kha ei zuk hril nuom a. Chu baka chun ei unau, ei pasalṭha mi 10 hai thina leiin vawisun nia hai khang khan Churachandpur khawpui khawm total shutdown puong a ni a, Saktienga ei unau Paitehai khawm an rengin total shutdown an thaw bawk a. Chuong ang chun hmun hran hrana hai zanita thil tlung dit nawna leia sit-in protest thaw tawk le khang ang khan an dit nawna thuhai khawvel mihai po po hriet dinga social media tienga ṭhang lo la pawl le khang ang khan ei unau Kukihai, Paitehai, Vaipheihai le hnam tinhaiin ṭhang an hung lak a nih ti kha chanchin ei zuk puong nuom bawk a nih. A ni le maw, pu, pakhat indon sa che kan nuom a. Hi laia ei pasalṭha 10 thihai hi a vuina ding tieng pang hi khaw tieng tieng am ri ruong siem, ruong am siem a nia ti hi i hriet am? Tu chena chanchin ei zuk hriet thei dan chun annihai hi a tira bula ei hotuhaiin rem an ruot dan khan chu Silchar Medical College-a postmortem hi zo a ni phat le Hmarkhawlien tieng an rengin phur kir ning an ta, Hmarkhawliena hin hun serhai hmangpui ning an ta, chu chu zoa chun Lamka Churachandpur tieng panpui ding an ti baka mi pathumhai kha Gilgala vuia mi pasari a danghai hi tienga Lamka, Churachandpur, Rengkai, Muolvaiphei ti vela ei pasalṭhahai a khanghai umna kha a ni leiin khieng tienga ṭhuoia Martyr tlanmuola vui ding ti kha a hmaa program kha niin ka hriet a. Amiruokchu tu chena chanchin nuhnung taka ei hei hriet danin khanga hmun hran hrana phur kuol phur kuol kha a rem nawna le a remchang nawna a um baka ei unau hnam nu le pa Mizoram tienga haiin Mizoram tieng hung phur tung unla, ei pasalṭhahai chu keini khawmin lampuia sunna inzana chibai kan lo buk nuom a, an kuongahai khawm, a thangsuo puonhai khawm inkhum kan nuom a nih tia ei hotuhai kawla an hung hril lei khan, a ni ngei maw, nu le pa chan chang an ni a, Mizorama, Mizoram mipuihai po po hi, chuleiin chun Mizoram tieng phur tungin dam tin fepui ei ta, ni iengzam ei awk, khang ang khan a remchang ang angin, khang khan an ruonghai kha phurin, damtein khang khan Manipur tieng phur tlak ni sien la ti kha ei hotuhaiin an remruotna ka hei hriet thei. Chu chen chu ka hei hril thei che a na. Chu ni kha nia khan a vuina program hi hmang ni raw se ti kha tu chen hin chu fel taka hril suokna a la um naw a nih. Awle. I lawm a um a. Chun ei pasalṭhahai chanchin ei hril lai laia hin pakhat, tuta postmortem thawna chungchanga khan ei hriet danin ral le ral, sipai le sipai am ei ti ding inkapna a thi ang chau ni lovin nunrawng taka an thi hnung khawm khan sawisak niin an lang a. Chun thlalak hung viral velhai ei lo en khan an mithai chen khawm kha khel dawk ang khan a um a. Khanghai kha te iengtin am nangin chanchin i hei hriet phak reng reng am, an mithai hi khel dawk a ni am? Thu hriet danin maw? Tuta Silchar Medical College-a an ruonghai postmortem dinga kuong coffin-a inthoka an lak suok an hawng a, mita hmutu ngeihaia inthoka report ka lo dawng danin ei tlangval, ei pasalṭhahai kha silaia kap hlum, tu chena mi pathum ruong postmortem an thawhaia inthok chun silaia kap hlum niin an hriet naw a. an taksa, an thinghai, an âwmahai khanga khan thir dinga depna, iron press luma nawt pek amani ding, annawleh vuokna le sawisakna, bawngtuthlaw dama zeina khang ang kha an taksaa hmu dingin a um a. An mitmuhai khawm khel dawk pek damin an um a nih ti kha chanchin ei lo hriet a. Thu indik khawm a ni ring a um a. Thil um dan kha, ei pasalṭhahai kha an silai mu a bo ta amani ding aw dam tina lungril ka nei a. Khataka khan annihai kha CRP hai le khan a hma inthawkin, nangni kap ding cheua hung kan ni naw a, keini chu Meiteihai, Meitei police hai kap dinga hung kan nih tiin anni khan an infetir a, a khel tienga Jakora dawra Meiteihai police hai kha an va kap niin chanchin ei lo hriet a. Khataka inthawka an hung kir nawk tieng kha, kha kha chanchin ei lo hriet dana chu CRPF haiin an lo ambush a, an kap hlum a nih ti kha zani laia ei hriet dan kha a na. Amiruokchu thil um dan hi, hi taka hin ambush a lo kap hlum ni hai sien la chu, an luhai, an âwmhai, annawleh an kawnghai, an thinghai khanga khan silai kapna khang kha hmu dingin a um ding a na. Khanga silai kapna âwm kha hmu dingin a um naw a, sawisakna kha a ni taka an hmu tak. Chuleiin annihai kha a hmain a hringin an man phawt a, chu chu hnunga chun interrogation an thaw a, khang khan an sawisak a, harsa deu le na deua khanga kha a tawpa an that niin ei hmu dan le ei ring dan ei zuk hriet theihai an na. Chun kha zani khawm khan a thlalak viral dam ei hmu a. Meiteihai nuhmeite Lucypriya an ti nu khan Meitei tuva CRP inspector pakhat parthi an awrtir lai kha, kha kha pa kha a nih ei unauhai thatna dinga hmalatu chu ti kha a hnuoia khan an ziek bawk a. Chun thlalak hung viral pakhata khan Jiribam tienga command control thawtu CRP hai an hotupa chu Meitei a nih ti a ni bawk a. Ei ngairuot dan le ei lungrila ei zuk ring dan chun kha CRPF hai le khan tuva police hai le khanghai po po kha inthuruolin an hung a nih ti an hriet khan ei Hmar tlangvalhai pasalṭhahai kha Jakora dawr tieng khan an infetir a. Kha kha an hung kir tieng kha CRPF hai kha chu a hma inthawkin inrem taka kha thlamuong taka an infetir a ni leiin an hung tieng khawm kha thlamuong taka khanga an hung lai kha an lo inchan a, anni khawm khan an man dinga an ring naw lai khan an bawt hut a, an man a, khanga kha annihai kha camp sunga khan an kei lut a. Khata khan Arambai Tenggol hai le Meitei police hai kha a hmain an lo um a, camp sunga khan khanga kha an sawisak a, an that ni dingin kha kha keima ina, keiin ka lungrila thil fe dan, thil um dan ka zuk thlirin, chuong chu ni thei dingin ringna ka nei a. Chuong ang chi chu ning a ti chu ka ti thei nawh. Amiruokchu ei pasalṭhahai thi dan le an taksa chunga sawisakna khanghai ka hmu dan le zani ta chanchinhai kha study ka zuk thaw a, ka zuk buk tuo a, ka sir kawpa inthawk chun chuong ang chu ni dingin ka chawk suok a nih ti kha an dik am an dik naw am ka hriet nawh. Amiruokchu ka sir kawpa ka chawk suok dan a nih ti kha ka hung dawn thei dan che a nih. Ai le, a hmasain ka suopi u le nau, vannuoi leisietna Kuki chapa chanu um haw na bawn cha kei in ka zana le ngailutna salam ka hin pe hmasa in na hi ve. Tuzan zong Hmun chuom chuoma tunia thil suok haw ka inphuon dawk kit ding a hi. Tu zana zawng hi na kawm uva ka insei nuom chu, Thadou bak hi ka thiem ka lovin, suopi u le nau Kuki chate hi hmun tin gam tina um hi zeu hin, i ham i pau zawng hi a kibang hi in, a kihe thei tam ta i um uvin, a he lo a dinga chu het hahsa a hi ziein, Thadou paua hi ka kham kham a, thusuok hi ka inphuon dawk kit hi a hi. Awle, a hmasain, zan hla langa tua Zakra dawr langa CRP camp-a i suopiu 10 thi haw chungchang thu chu i bawn uvin, a he zawng um u hi tin, tuni khuo chun tu chana thu i het dan uvin, Silchar Medical College-a postmortem bawl pat a hi tan. Tu zana pung 9 chan chun mi thum lang postmortem bawl zo a hi tan. Ama haw 17 chu tua hi postmortem bawl hi nai lo danin a kihe in. I suopi haw, CRP hawin meichanga a kap ding u ham tia lunggela a kinei laiin ama haw chu tua a tahsau a pheu a bo chunga maha kimu haw chu meichang kap hi lovin, thi sa a kidena, mawltuma kizepna, hi chi haw chu a kimu bana, a mitchang haw zawng kheu dawk pei a hi ve ti chu tu chana thu kiza dan a hin. Thil um dan hi a chi lam uva chu CRPF te camp chu a khawkhe lo a chi a hi vin. CRPF haw kawma chun nanghaw kap dinga hung ka hi po vin, nanghaw le ei haw vang iem a kisubuoi po te, tia CRP haw ta chun kicham dil a, hi lai hmuna kuona chu chi pei uva tua Zakura daw i tiu langa police haw camp chu a va kap u hi danin a kihe in. Hi lai hmuna chu a dukan le ehsante in haw chu meia a hal chai zo uva chu hung kile kit hi vin tin, a hung kile kit lang uva hi Meitei tua CRPF haw chun lampia hoi ta an chan uva, ama haw chu chat man lova an mat uva, hi chi a mat u chu camp langa a hlaw lut uva, camp sunga hi Arambai Tenggol haw tawh police haw in hi va chu interrogation a bawl uva, genthei ta a, hi ta chu bawlsietna tin tanga bawlsiet uva, a tha dan u hi le a kilawmin a hi. Zan hi dunga video viral channel-a video viral haw a kimu a pat chun inspector khat, a min vang ka he puon, a min zawng a kizie puon. Hi chi inspector ehsan pa chu Lucipia Kanguman a tiu ham, ehsan nuhmei chapang nu chun pahsakhi a awpi. Hi chi chu a kimu in, hi chi pa hi a hi, i suopi pau that dinga vaihawm pa ti chu a hin. Hi china bana chun DIG khat ama lim zawng chu a kimun. Thu a kihet danin ama hi Jiribam area langa CRPF te commander pu hi le a kilawmin. Ama tawh CRPF haw tawh police haw tawh hoi ta planning an a bawl uva, i suopi teu chu hi ta chu a thang kam uva an a awk hi le a kilawm e ti hi keiin angka ka hin khut tawh dan a hi. A dik dem a dik lo dem vang ka he poi. Hi chi chu Jiribam langa thu, zan hi langa thu, i suopi haw chungchang thu chu ka hin sei hi ta hen lang, a zawna a kit le i suopiu mi 10 haw a thi pha nuin, hi chi thu chun ei Manipur-a Kuki Zo ta chate zosie, i gollhang haw hi ta hen lang, volunteer haw hi ta hen lang, a koi hi ta zawng le i lunglai u tieng cha a sut a kibangin, koima a lungdam a ki um puon. Khuti a hi zie chun Meiteite chunga hin itabanga phu ki la di ham ti hi mi zosie lungthima um a hi ta ziein, Kangpokpi langa i suopiu mi hangsan Kuki chapate haw zawng, i suopiu Hmar Muolhlang sawng aw, thu chu tu zana hi i la diu a he tiin, tua Kangchup lang, tua Koutruk Meitei hon a tiu langa, tu ningkum langa Meitei ten i khuo i hal pei u, Patzang a tiu. Hi chi kawma chu gamla a hi tua Meitei thingnuoi mi KCP, PWG a ti ho, Kangleipak Communist Party People War Group a ti ho hin tu hmasanga pana chu camp an sa u a. Hi lai hmuna khu tua Meitei esan thingnuoi ho hi mi 70, 80, tua meithal, automatic thal hoi ta ta tawh, bomb tawh, hi va khu pan la a um a hi vin. I lamkai hovin army sipai ho kawma hi lai hmun hi buffer zone a hin, no man land a hin, border line zone a hin. Hi va hmun, hi lai hmuna hi ama ho hi i tia um thei u ham? Hi va hi a um u a le kikap hlum kit ding a hi. A khu ti a hi zen tua esan te thingnuoi mi ho hi lai hmuna kuon hin sawl dawk lawi uvin, tu hmasanga pana chu an tiu a hin. A hin la ama ho la kinung chun dei lo, khuta um um chu a hi vin, zan hla chun a mai kha ta vin. Kuki chapa mi hangsan Tiger tawh lawi ho a ga kum suok uvin, esan te chu a ga ban kap ta vin. Chawmcha khat zong pang ngam loin esan te chu e che in a zam bang uvin. Thu kiza danin Meitei esan te thal zong li le nga a la pei uvin, hi lai hmuna kuon hin drone zong ni ta a la pei uvin a hi. Hi china bana chun sum le pai zong a da hla u dan in zong a video kuonin, a lima kuonin a kimu thei in a hi. Hi ta chu ama ho la a zam bang pha lo chun tua KCP ten camp a sa u, five star hotel banga nuom ta a um u va, a mipi ho kawma sum le pai a dan u va, ne thei a tui tui a ne va umna hmun u, five star hotel banga nei u chu Kuki chapa mi hangsan te ho in chawm lo ka in, vutvai a sung u nu vin a hi la la, a in chu hal thei thei na hal uvin, langva in a hi zie in, a dei bangin a ka thei hi in a hi vangin, a sunga thil um ho zosie ta chun a hal chai uvin, a hal chai zo pha nu vin, a kum suk ki nu vin a hi le a nuoia Kangchup Chingkhum i tiu khuo ho hi esan te khuo a hi vin. Khuta camp, KCP te camp khuta kap pha nu chun, a nuoi langa Meitei esan te mipi ho zosie zong a sina se in, a te a khangin, khat cha na um ta po vin, khoi lang gama pha u ham, ana zam bang zo kei ta vin, a ban banin hal thei thei a hal uvin meikhu a suk sa uvin a hi, ti chu thu ana kiza in a hi. Hi chi khela chun, tua Bungpi area lang, Tuichin Saibul lang, khu langa zong i kikapna ana um danin a kisei in, hi lang hmuna zong hin Kuki chapa mi hangsan ho chun, pasal nga kuon dawk uvin, a hung nung kile lang un, a thal khat chi a hin kipuok be ve, ti thu chu a kiza. Hi chi chungchang thu a hin, Meitei esan te hi e che che a, khu langa zong ana zam dan uvin thu a kiza in. Chuta le, khu langa Seitul lang, Changpi kot Siden i ti lang ua zong zan hi dung chun kikapna nasa ta a um in, i suopi hovin, tua i goalhlang sawm ho a thina chungchanga chun ama ho zong thangtawm hle hi ding dan a hi ve. Khu langa zong esan te tawh nasa ta in ana kikap tuo uvin. Thu a kiza danin, ni hla lang khu a hung zin ding kuon chun, kuak ta pangngal ho a guoi uvin, Meitei thi luong thum a hin zawng dawk ve, ti thu chu a kiza in. Changpi kot langa kikapna zong hin, esan te hi mi thum thi danin a kisei in. Zania Manipur sunga hin, Meitei te, esan te, Scheduled Tribe hi mi izat ham khat kipe danin thu a kiza in. Hi china chunga chun a kisukha, a casualty zawng hi khawvep khat um ding danin het thei khatin a umin a hi. Khuti chun tu zingkar khunin Sante, Manipur-a kuon ham het thei danin helicopter-in Sante-in sipai Jiribam langa a tawl ki numin thum vei lang up down a bawl e ti zawng ana kihein a hi. A ginchat danin tunin bang Jiribam langa kikapna um peiin te ti chu zingkar lama kuona ana kigel dan a hiin, a kigel dan ma bangin tuni pung 3 lema khai dawn chun Jiribam Mongbung Zairawn langa hin Sante tawh nasa taka kikhet tuona a um kinin nasa takin a kikap movin, heti chun thu a kizak danin hi lai hmuna hin ngalchang ni a phuh hluin, ngalchang di hi a tinga kawng vanga kap kha dan u a hi. Ahi vanga lampi dunga chu kizam nai lo hiin thu a kizain, heti chu thu a kizak dan a hin. Chutah le Mapho Dam lang Phaileng mual langa zawng kikapna um danin a sei uvin, thu vang kichien ta a za hi poi ti chu a kihe thei. Tuta dia Manipur thusuok a kiza thei haw chu a hi zingin, tun thu a kiza danin i suopiu mi 10 Santen torture a bawla a tha haw a thi lung khu postmortem bawl zo a hi tieng le tua hi lamkai haw tawh vun a kihet danin Mizo gam langa puia by road-a Aizawl-a kuona Manipur lang zutpi ding ti chu a hin. I suopiu Mizo gam langa i nu i pa tevin keihawn zawng i chapau galhang gam le nam dinga hinna pe haw hi keihawn zawng lampia kan a lam tuo nuom u vawiin a hi. Khuti a hi zein a hi thei le Mizo gam langa hin povin a ti zie uva, lamkai hawn hi ta banga tawh vun chu a tawh u a hi ti chu tu chana chanchin thupuon ka hin puon thei a hi zing e. Suopi u le nau, tua hi i masang ua hi gal hi nasa ta hung um ding a hin. Tuhin i suopiu mi 10 thi zawng le koima lunghla ding i um povin nasa ta pan i la uva, ta chapa kei ka hi, ka gal miten ka suopi hi ta a thanga, a hin a thang uva a awsa u hi a phu ka la tei tei ding a hi. Ama haw mi 10 a thi va le Sante mi 70 kithat ding a hi tia lunggen i pun uva, koima chain lunghla lova i pan khawm uva, Meitei Sante haw hi tha a ta i tha diu. Ama haw zawng tua hi nasa ta hung kuon diu a hi. Ahi vangin Sante hi kikhat ti mawng mawng hi lo a hi. Ka seina zie chu ama haw hi mi meidawi a hi vin a kam uva hangsan a va ahi vanga a lungthim u hi i vet a le sazupi bang zing. Sazupi hi lien hle zawng le a mei a meisan a hi in, thingkang khat a kawma hung khi a hi zawng le e che a, a hlai bang zie a hin hi ta bang chu a hi vin Meitei te hi. Ei haw Kuki Zo chate vang khu ta bang chu hi povin Meitei te haw ta te a hi le vang chun a pa, a gama a pa tawh ina a chal hi te haw bang hi hi vin. Ei haw hi kineu thim thim zawng le mi hangsan te, gal le tuol masanga zam ngai lo. Hi ta banga chu thi chana ta chapa ka hi tia pan la mi hi zeuin Meitei Sante tam hlein galvan phal tam ta neiin manchak hoi ta ta nei zawng leu ama haw hi mi buisan a hi zeuin tuni chana i kikapna zosie va hin Sante hi a zamin a pang uvin ei haw zaw hi tuni chana i kikapna zosie va hin a hang zaw, a gal zo zaw a i pan zing na lai u a hi. Khuti a hi zein koima lunghla ding i um povin Kuki Zo chate i pan theina nauva a te a khangin a lien a neuvin i bawn uvin mi nu mi pa i bawn uva pan i la khawm uva gal zawna tei tei dinga i hmun, i umna, i pan hmun chieua, i umna hmun chieua nasa zawa pan i la ding a hi. Koima lunghla ding i um po ve. Pathienin mi panpi intin, ni khat pei chu zawna la i la i sa tei tei ding a hi ti chu kinema i ching pei ding a hi ti chu a zawna dinga ka hin sie nuom a hi. Na bawm chakeiin dam sel selin mangpha chi ta uvin, ka kipak e.